Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawas na pauluhan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nanang, mapan kami nag-eskwela kada ading ko. Agadnad kayo anak ko Si kanti makaamo ka dagiti kakabsat mo. Wan nanang, di kay danag. Kuma, masabat mi manen jeep apag konduktoran ni Manong Jun. Ha? Ne, apay anak ko. Wan tapno purwakan na kami manen iti barbarya. Tapno dabalon mi kada ading ko amapan ag-eskwela. Saan kayo nga agpating nga iti kalsada no kasta makita yun ni Manong yo? Ang mga numadisgrasya kayo. Wan nanang, ijay kami laang igid. Kat urayan mi ti purwak ni Manong a barbarya. Pasensya kayon anak ko, noawan maitad ko abalon nyo. Ado nga minti kasapulan tayo diti balay. Amo yumet apanagumala ang ti pagsapulan ti amayo. Naimbaglaangan tada ni Manong yu adyon at tumultulong iti paggastusan diti balay. Di kag danag nanang, adamot ni Manong Jun. Alamapan kayo nga ruden. Diretso awit kalpasan ti klase yo. Amo yumot ni tatang yo. Sigurado nga agungat na ijay no agladaw-ladaw kayo nga agawid. Ne, nasapa ka mo't nagawid ita, anak ko. Adamin na panandatata ka, nanang. Nag-half day kami lang nga nagpasada. Masapa kami to kanulangan ninton bigat. Nasaya at mo't anak ko, tapno makainanaka mo't. Ay, ubing kaunay, anay pasungal-ngal iti kasta trabaho. Awan anyaman na, nanang. Ay, kanon to nga tamot asamayati pa nagbiag tayo, nanang. Apay, anak ko. Maumuma ka ka din at tumultulong kada kami ka ni tatang mo. Saan mo't nga iti kasta, nanang? Uray ko man o kasto lang ti adda pa nagbiag tayo. Basta saan ko man nauyong ni tatang. Nagbit niya agong unget. Katidyak magustuhan. Kabilin na kayo pa'y. Amo mo ti ugali ti amamon anak ko. Nalaka pumudot ti ulo na. Makita na lang dagiti kakabsat mo asaan at tumultulong dito ibalay. Agungeten adagos. Katda kayon ti pangidasalan na iti pungtot na. Apay adi YouTube nga rin ti kasdi nga ugali na, nanang. Hala, paspasensyaan nyo laangan ti amayo anak ko. Agbaliw tumot laang. Sapay la kumarot takas na, nanang. Makapaumang aminan ti kastoy a sitwasyon tayo. Nay, apasan ko ang makita na kiti ubing lita. Saan na kadi pa si mangput manipod di pagkadalan? Adadan lakay, adadala ang iti silenda tagar arami da iti assignment da iti pagadalan. Na, naglayang dan. Kalkalpas na launa nagkapo iti pagadalan, libro man ng isang sangwanda. Imbes ko matumulong da kadag iti trabaho dito balay. Baybay am kadilatan lakay. Ay sana mabalin. Masapul nga muda tagtagi balay. Sana si kalatan na kanay ti patpaturayon da nga kot-koti dito balay. Ang ubing da payunay. Saan mo man nga ikalintigan da kita sadot nga anak mo? Isukat akastada tapan panuynoyam nga minida. Enton kwan dosagan ka na Kaya't ma? Saan lakay? Mala, kaya ba nida? Tatulungan da ka dito kusina. Mabisina ko. Uwan lakay. Anyamot ka ni tatang, nakauy-uyong. Kaya't na, kanayon kami nagtrabaho dito'y balay. Saan kami pa'y makaayayam apulos? Sapay agkabil. Kakaasin ni nanang no iso ti pagdasalan ti pungtot na. Uray dagiti kakabsat ko. Kaasi da pa'y asaan na makaayayam. Kasla saan na kami nga anak?
Kuma, di na kami la pinututan. No kastimot lang tararamidan na kada kami. Uray ni Manong Jun, kasla maumuman iti kastoy akasasaad mi. Manang Leia, mabalin ka di amapan kami agayayam. Ay naading ko, ang mga numasangputan na kayo ni tata nga da itirwar, agungot tumanon. Sige na, Manang, mabitlaang. Sika talaga ading ko. Amumot ang masapol at tumulong tayo dito'y balay. No kastoy nga awan klase tayo, saan ka di? Awan pa'y mat ni Tatang. Sige nga Rod, nga mabit kayo laang Ang mga numasangputan na kayo. Sigurado abautan na kayong tumanon. Saan na akayat, aninanang milatan dagkrab trabaho. Numakita na asaan kami nga aggargaraw, ni nanang ti pangidasalan na iti pungtot na. Iso asaan kami unay arumrumwar ang makikakaaruba. No Sabado kan Domingo met, ijay umati ayan mi, tamasapul at tumulong kami nga agdalos, wano agmula iti natnateng amula mi. Nalpas mo samot ang di papaaramit ko kung kalaya. Nalpas kon tatang, iso nga agi na naakbiit. Alangarod anak ko. Apay dagiti addim nga Adaday di kubo tatang. Napudot nga min una yan. Iso ako nak nga ijay dalaangan nga agi na na. Mala, intun makay na kayo. Adanto pa'y paaramit ko kada kayo, bagam to kadagiti addim. Supay timalpas tayo. To intun bigat. At ang tumanin klase saan kayo tumanin na makatulong dito'y uma? Wan tatang. Ay un gayam, ayan ka din ni Manong Jun. Apay ajak makita ti ayan nang agdaldalos. At ay ti day jabanda. Ado pa iti marami di jay. Kakaisuna saan na si Murot ang nakipasada ita. Iso masapol at tumulong dito'y uma. Tapno mamulaan man ang itinateng iti day jabanda. Mapan ko man nga rod kitaan ni Manong Jun iti ayan na tatang. Inakikan iti inuman na adanom. Sa dino nga taabanda ti ayan ni Manong Jun dito'y. Ang mga naibos nantay balo na adanom. Inakikan, tapno saan anala ka amabanog. Sapay madlaw kasla malmalday. Kasla napilitan laon ngay may timulong ditoy. Apay nga ta kadagiti kalabos, saan amatagtaga rin ni Manong Jun. Kasla danaon nagkapampanunutan na. Saan mo tasigo da kasjay? Ay, kaasimot dagiti kakabsat ko tumultulong kada kami. Uray ni Manang Luna, saanan anak kaawid, sipod na pan iji bagyong agtrabaho. Ha? Dayjigayam ni Manong. Ha? Anya ti kaslag agawon kan kuana ni Manong dyan? Nakabuti. Ha? Nagsalungay nga yan ni Manong ko. Apay nga agsangsangit ka anak ko. Apay ni Manong mo adyon. Nanang, ni Manong John. Intaray da tatang iji ospital. Anya,
Apay, anya tinapasamag ka ni manong mo. Ada ininom na nakabuti, nanang. Nakita ka pilpilitan nga gawon ni Manong dyan agayem na. Nga madun samot ang tinainom ni Manong. Hindi ko nagsalungay nga yan. Diyos ko, anya ngay dayjay. Apay ang nagsalungay ngay ni manong mo. Orayan tayo nun niya ti ko na ni Tatang. Pinagawid na kami. Tapno umay may ibagakan ka tinapasamag ka ni Manong John. Lakay, anya tinapasamak iti anak ta. Sa dino ti ayan na ita. Bakit? Ayan ti anak ko. Kaya't ko ang makita ni John. Bakit? Awanan ni Jun nga anak ta. Anya? Anya ti kayat mo asawan. Natayan ni Jun. Natayan ti anak ta. Saan? Saan apod no day ta? Saan? Minumiti sa bidong ti anak ta. Agigay ta. Kasla jak pailapat siya na naaramid ni Jun ti kasjay. Alaka. Sigun kindi dyan nagayim na. Saan na kanun na nabangalan ti parikot na. So anay chay, tinapanunot na solusyon. Apay. Anya nga taaya ti parikot ti anak ta. Apay asanta na mamuan. Apay adi na puno si pagmagakanata. Diyak amo no abay bakit? Diyak amo. Sigun itigayem na, at da kano nadagsan aparikot na, iso ang nag-suicide. Damdamagan mi no adda nadakamat na itigayem na maipapan iti parikot na, namawan maibaga ni Manong Jan. Intabon mi nga rod adagos ni Manong ko, kasaan kano amabalin amabayag amaimasayag kuna ni tatang ko. Saan nga rudan ang nakita pa'y ni Manang ko aluna ni Manong June, gapo ta saan ang nakasampet, manipod ijay bagyo apag trabahuan na. Kalpasan ti tabon, inumong na kami ni Tatang, kat binagbagaan na kami, asaan may kano atultuladan ti inaramid ni Manong June, akabsat mi. Itatanay tabo ng tikapsat iyo. Agsingsingpot kayo, anak ko. Saan niya tultuladan ti inaramid ni Manong Yajun? Anya man naparikot ti sumangbay ti biyag tayo. Naska na natibkar tayo amang sarangot iti amin. Nalawag ka ti kada kayo dayta? Lakay. Amoy mo't anarigat lang ti adda kabibiyag tayo. Iso naskan nga ti tinulong tayo. Tapno may sakad tayo ti inaldaw akasapulan tayo. Tatang, Lakay. Amok aday ti kasasaad tayo ti biyag. Tinang pakapsot iti pakinakam ni June. Tauray kasano ti panagpursigi tayo. Agtaltalinaad akastoy lata ti kasasaad tayo. unmat ngagpaiso, Tatang. Anyang harot ti maaramidan tayo. Naging galang dito iti kabaglan tayo.
Ato kayo ang nagbalin nga anak mi. So nga ikarkarigatan mi nga isakad ti panagbiag tayo. Tatang, Awan ti mabaliwan. Kasi ti sigod, ag ti tinulong tayo ti trabaho di ti balay, kani ti trabaho ijay uma. Inton maminsan, di ka agtanga-tanga. anay ko tatang, hindi mo isaplit kanyak ti dalitin wa. Anyasan, pamidwa agpay. Anay ko tatang. Agnakom kamot nga tayo. Kat amo mo na niya dagiti at tanam. Just kikakit di nga ubing. Anay ko nanang, nagsaniit. Anay ko. Mabiit lang anak ko, taagasak ti sugat iti bukot mo. Agdardaran, gapo iti panang saplit ni tatang mo iti talitinwang. Nagkarumot ni tatangan nanang. Inton maminsan, anadam ngamin ti garaw mo anak ko. Nukas jay nga ub-ub baum ti adim, saan kan nga agaramid iti sabahali. Makitam ti napasamak. Naibatam ti adim kat natinag iti datar. Nakita ni tatang mo dahi dyan napasamak, isuad din ang radna ka. Diyak mating gagara nanang. Madimod ngamin ni ading kong agpababa. Iso ngayon sa mirak tinag-isa ang itin na po'y. Diyak matama matinag ko. Anak ko, Nakarukit din ni tatang Sipod pa'y ubing kami. Nauyongan kada kami. Kaslasan na kami nga anak. Nukasyado saan na kami. Isu siguro ang nagpagamatay ni Manong John. Tadinan mabaala na kita. Hindi pa nang dangdangran kada kami ni tatang. Kan gastamatan kan kananang. Boy ngamin ngayon putot na kami palaang. Naparparigatan na kami matlang anak na. anak ko, saan ko mga agsaksakit tinakam yo kani tatang yo? Talaga nagkaroon ni tatang nanang. Nagkaroon na yan. Apay nga ta ka na yun na maulawak. Bakit? Ne, ang mga no nyamot day tanlakay. Agpa-check up ka laangan. Ang mga no na nga to ti presyon mo. Unget kan tumot ngamin nga unget. Awan lakat agong unget ka. Kasano? Kat natangkan mo ti ulo dagiti anak mo. Lakay, ubing pa'y dagiti anak ta. Sapay nagsasarunuda. Anya kumangay ti ekspektarem. Masapol ko lang ti inana. Kanayo na kami na makumiko medyo uma. Ay, yalanak man kiti iti sigarilyo. Day tapay ti may saanas kan nga ikatem. Sigarilyo kala sigarilyo. Na, Pasaray na kainom ka pa'y nga agawid iti balay. No nalabasam dagiti gagaye mo iti kantina, uray mabisin ka uminom kalatta. nagadulakit na sa umunaya. Halakit din. Yalanak iti sigarilyo. Talaga maulawak. Masapol nga agpa-check up kan lakay. Kaduan na kanto ni Leia mapanagpa-check up. Makitam, high blood kamot gayam. Isumatla ka na yun ka maulaw. Awan da ito eh. Tila pagdatanagam. Idyam nga minin ti arak kan sigarilyo. La. Isu dagita ti nakaalaam iti sakit Ay, mo. adula amin. Natay ko maaminin nga agsiksigarilyo ko namin inom iti arak. Ay, hunay lakit din day tapa nagrasrason mo ay alakay. Masyan kamot iti bagim. Intun kwan, kimaro day tarikrik naam.
kumadanin ti graduation mi. Sapay ko mata makaumay kayo kan ni tatang. Ay na anak ko, maragsakan naktagraduar kan iti elementarya. Uray ni tatang mo, sigurado ang maragsakan mo't. Amangan no saan ang makadaray. Amumot ang nakapsot ti bagina, tanagtinagmutan ang pneumonia ti sakit ni tatang yo. Nanang, Masya nakarod kan ka anak ko, tasika ti kanayon ang mapuyat amang banbantay kan ni tatang mo. Di ka pa yun makastrak iti klasim no daduma, gapo iti panangas-asikasom kan ni tatang yo. rumbang lang at tumulungak nanang. Tadapay dagiti ading ko anas kan atari patunyo. Sana bale, tanasingpot ti maestrak. Intulok na nga iawid ko dagiti daduma a lessons kan activities ko diti balay. Amuda nga ti kasasaad ni tatang. Ay, pagyamanan tayo day ta anak. Kat ita, agradwar kanton. Anya day dyan nanang? Iti silid mi tinagapon na anak ko. Ni tatang mo, ang mga noan yan tinapasamak kan kwa na. Intaray mi iti ospital. Nagtalinaad ijay iti sumagmamanual daw. Gampi mo say matlaeng, gapu tanakaron ti sakit na a pneumonia. Sakbay api mo say iti amami. Nagkid daw kada kami iti pamakawan, gapu kadagiti inararamid na kada kami. Kastamot ken kaninanang. No payada sakit tinakam ko iti amak, napukaw amin dagijay manang. Tamas riming baw ti panangipatid ko iti amak. Lunes ti graduation ko manang, Domingo apim mo sa iti amak. Diyak ko man agatender idi ti graduation mi, ngam inayayo dakdag iti kakabsat ko, kastamot ni nanang na agatendarak kano, tapno maalak ti diploma. Naammo, apakaragsakan ko mamot ni tatang ko, no adda paylaeng abiyag. Ita, agdadan na kami paylaeng kadananang ko, ken dagiti kakabsat ko. Kat kasi iti sigod, agtitinulong kami amang isaksakad iti panagbiag mi, akas iti aramid mi, idi adda paylaeng abiyag ti amami. Daytoy ti padas ko manang. Napintas man ti pakasaritaam. Nupay adu dagiti naglabasan nyo iti biyag. Pudno nga adu tinapasaram iti ima ni tatang mo idi ubing ka. Nagtalinaad lata ti pamatad ken respetom ken kuana. Dayawak mati klase ti pamilya nga adda kada kayo. Kararag ko asapay lakuma, takanayon na kayo atarabayan ti Diyos, tapno iti kasta, agtalinaad ti kinaragsak, ken kinabigkat ti pamilyayo. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawas na pauwan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ay, makabandog mo ti kanayon nga overtime. Apay ngamin ay akanayon ti overtime mo. Awa na pulos ti inanam. Inton kwan nagsakit kan. Masapol nga agdoble kayo da Clara. Tani, umadani man ti pa nagbabayad iti tuition pidagiti kakabsat ko. Amo mo taman ipod pimusay da di tatang. Siyak amin ng tinangibakla iti responsibilidad. Victor, Oray kasano ti ayat ko asaan na kanayon nga ag-overtime. Saan mo ta mabalin? Kasano pa yun nga dagiti gastos tayo? Nang runakat inton sumarno atawin, ag-eskwelan to mo tanda anak ta.
Maawatan ka. Ngam ikam kumamot ti patag ti salunat mo. Kasano no da mapasamakan ka. Di nakarkaron nga awan tumulong kadakwada. Okay aklang Lara. Mababain nakangarudan kan ka. Addan bukod ta a pamilya. Ngam aging gayta. Suportadok pa lang ti pamilyak. Katagyaman naklaunay ta maawatam ti sitwasyon ko. Asawa nak, iso ang maawatan ka. Ngam ti daw dawatak laang kan ka. Saan mo kumamot nga abuson ti bagim? Kas ita, manon nga aldaw akanayon ka nga ag-overtime. Gapulang iti ayat mo ang maipaay amin nakasapulan dagiti kakabsat mo. Di kagda naglara tan nadak ti salunat ko. Sa bagay, manula atawanan, agtorpotston ni Bernie. Enton makatrabahon, makatulong tumutin. Sapay la ko mga rod Victor. Tapno saan lang asikati maubliga. Ay, ala, ingkakat agpalasan tamang rabiikan. Nalpas kamin iti anak taanangan. Nanang, ado'y tabas tuyo. Ada ka di pa'y bagasyo. Adapay anak ko. Kan apay agim matang kaman kadagitan. Adupay ti abastume. Nakababain pa'y ket din kan ka. Nang runa ka nilara nga asawam. Nanang, awan ti rumpo nga pagbainan nyo. Kundi kay agdanag. Maawatan ni Lara ti amin. Amo namot niya awan ti sabali at tumulong kada kayo no saan asyak. Sika nga agpayso ti inauna anak ko. Ngam saan mo ko mga obligasyon na amin dagitoy. Ay, nagsaapan tumot nga minapimusay ni tatang iyo. Adapay matkit di matmat gadak, babaan iti panaglaklakok iti tiyandaan. Ang saan ba't nga umanay para kada kami kadak iti kakabsat mo. Isang aron nga aging kat kabailak, tulungan kayo nanang. Kaya't ka makaturpos tumot ang dagiti kakabsat ko tapno makatulong dan tumot din. Ay, agyaman na kanak ko. Agyaman na kada kayo kanilara nga asawam. Lakay, imay gayam itay dito ni Bernie. Kasapulan ka nun agbayad iti tuition fee na inton umay alawas. Ta examen da ka nun. Kasta ka de. Saan na bali? Agsweldo ako ninton kanikaduang aldaw. Isunton ti panangitad tayo ti dawdawatan na. Sige, tapno maka-examen. Kaasimot na og promissory note manen, gaputa madelay ti panagbayad na. Wan Lara. Makurangan man ti para iti masapsapol tayo dito'y balay. Sana bale. Noon yan to ti mabati, di iso ti iyan anay. Saan mo ta kanayon ngagbayad da iti tuition fee da? Sige ta dumagasak to iti balay sakbay asumrag kakinton bigat. Ibagak nga yuray dalabiitan ti panagswildok. Sweldo ako nagpaiso. Amo kapag husto lang dito yung manay para iti tuition ni Barney. Para iti pagkasapulan medyo balay. Ay, awan pa'y marunong mimait. Mababay nakpain ko ni Lara. Naimbaglagan na taman nakaawat ti asawak. Kanayon kadilata na kastoy. Kasano no agadal tumutan da anak ko. Oray patay ti bagik iti ka-overtime. Talagang aging gadito ilangan ti kabaglak. Ay, anya pa nga tataramidag. Jakmot mabalin na baybayan dananang kandag iti kakabsat ko. Tinasayat. Agano sak. Katsapay la ko ma. Taadan to nasayat nga ibu nga amin dagito yung sakripisyo.
Sapay ko mataigal dagiti kakabsat ko ti panagadalda. Tapno saan mo tunay nakababay ni ti asawa ka? Imbis ko maapara kadakwada lang dagiti sakripisyo kita. Saan? Taadapay lang mo ti pamilya kakabingay da. Naimbag lang nataman nakaawat ni Lara. Tanong saan? Ay saus. Jack kumakit amon no anya ti rumbang nga aramidag. Masapul na doble tayo dak, tapno masuportarak ti pamilya, kastamot ken dagiti kakabsat ko nga agad-adal. Namuray kasano ti aramidak nga agtrabaho, talaga nga apagpursi tulaan ti mabirbirukak. Diyak pa yan may paayan iti uray basitla ang anamay ti bukod ko a pamilya. Namawan ti pagbabawiak, gaputa ipatbatad ko dagiti kakabsat ko, kastamot ken ti inak. Iso maaginggat kabailak, talaga at tulungat ida, akas iti ingkarik, iti daydi tatang ko. Victor, umadanin ti kasangay ti anak ta. May satawan laangan ag-eskwelan tumatan. Ni, unyag pa isaw. Kat anya iti plano ita, Lara? Anya a plano ti kayat mo asawan? Masapul nga agpasgan tayo mo't takasangay kat nga ta anak ta. Anya? Ay, saanan a masapol? Agluto aktulaangan dito'y balay ti pansit. Umanayon dayjay. Ay saus, saan masapul nga awisom da nanang. Kastamutan dagiti kaaruba nga adati anak da. Tapno naragragsak. Sigurado ka kaditi dahi tapang panunutan, Victor? Isupay ti gastos. Kakaasi ka lang arudang nagtrab-trabaho. Maminsan lang mo't. Saan mo ta kanay nakasangay na? Isa arumbang lang nga silibraran tayo. May paikon to pa iti pagkasapulan dagiti kakabsat ko. Dahito ito lakit din kasangay ti anak ta di jak maibirukan iti gastusan. Ngam, Victor. Basta agawis ka, tasyak ti makam mo. Mapan mong tawisan da nanang. Kasta mo tindagiti kakaro pa tayo. Sige, si karod ti makam mo. Nay, adda ka mo't balasang ko. Naimbag man ta nakapasyar ka. Imbaunak ni Victor nanang. Umay kayo awisan para iti kasangay to di apo ko yo inton ka ni kadwa nga aldaw. Nay, aywon gayam anya. Agam apay ngay nga agawis pay laeng. Di kay pay lamapan mangan ijerwar tapno basbasit ti magastos yo. Di namot kayat nanang. Kayat na kano anaragsak ti kasangay ti apo ko yo. Iso nga iyaw awis na. Ay, anya lakit din ayan ni Victor. Saan mumutkit di ama babalaw? Ta siyempre, anak na dayta. Iso akayat na anaragsak ti kasangay na. Kasla di yung amo ni Victor nanang. Agaramid day iti pamuspusan. Tapno maipaay na amin a pagragsakan tayo a pamilyana. Huwag nga rod anak ko. Mababain akon kada kayo. Sipod pimbusay ti amayo. Nagbalin matan nga obligasyon da kami. Nang runa ti panagadal dagiti kakabsat yo. Di ka agdanag nanang. Sana may sa ti aldaw. Anya tamuyo ngay. Ang mga no apaman ang makaturpos ni Bernie. Kat maadaan iti natalgad at trabaho. Di isuntumot ti makatulong kada kayo. Isong arod akanayon ko apalagi pandagiti addiyo. Asay saya aton dati panagadal da.
panunutan da ko matirigat ni Manong da amang isaksakad iti panagadalda. Nga saan na kuman a responsibilidad, tada kayo kat nga rudan a pamilyana. Di yun panunutan day tananang. Basta agtitinulong tayo, day ta tinapatag. Oh, di yun liplipatan ti kasangay ti apo ko yu nanang. Nanang, di yung lipatan di kasangay ti apo ko Ay huwan anak ko, may nga rudan inyawis ni Lara nga asawam. Apay nanang, dakda kayo pa'y lang. Maluman Ayan dagiti kakabsat ko. Ay napanbiit ni Bernie ti ayan ti kaklase na, tada ka no ilaplepas da project da. Ang may isa nga adem, ni Kim, awan pa'y nga aging gaita. Ni, apay ngay. Kani, nasip ngutan. Sa dinong ay tinapanan na. Sapay delikado ti panahon ita. Ay, jak man amo iti da jakabsat mo. Mamin ano abagbagaak, ngam dinak mo ti pangpangag. Apay adi yung bagbaga kanyak nga tasyak kumati nakisarita kan ko ana. Ay na anak ko, isupay apakariribukan manan. Bayam asyakton ti makisarita manan kan kuana. Sige nga ron nanang. Ngam no aramiden naman Syakton ti makisarita kan ko ana. Anya ti ko ng Victor? Masansan ang marabyan nga agawid ni Kim? Wan ka nung arod ko na ni nanang. Ni, awan mo ti bagbagan ni nanang kanyak. Awan mo ti nasasaunay dinapanak di balayda. No jak pa'y napaliwi tayo napanak di balayda. Ngawan pa'y ni Kim. Di pa'y baga ni nanang. Isong nga imbaga nga apay adi na impakpakam mo kanyak. Tasyak mo ti nakisarita kan ni Kim. Kat, anya ti ko na ni nanang. Di na kano kaya ta mariribu kanak manayin. Iso adi na imbagbaga. Among amin kat ni nanang nga ungtak ni Kim no siyak ti maparurod na. Ala, bayamon. Dumngagtumat lang ka ni nanang. Ay, amo matandag iti kabataan ita. Nausam da iti ragragsak. Amang ano dala ang mat na pananda, iti gagayim na. Saan lakit di amay barkada ka nagbisyo. Ta talaga ang makaraman kanyak. Iti kastoy arigat ko amang manggit tapno lang mapagadal ko ida ka ni Barney. Kalpasan na, agaramid kit din iti may kaniwas. Ay, jakla mo na sa win. Ang mga no anya pa iti maaramid ko kun kuana. Ala, agrelax kakit din. Ay, Inton madamdama, mangrabi ita yun ton, tapno masapa ka makaturog. Tapno makasubot ka mo't iti nagsasaro no arabii apa nag-overtime mo. Jaka mo manang, ta itiday ding aldaw asa anak nag-overtime, dim magasak ije balay tananang. Kat ijay amwak, amasansan kanugaya mo amaladaw nga agawid, tiburidak akabsat ko. Madanagan manang, ken makaungutak, tababae ni Kim, ken 18 laeng titawan na. Agamakak nga amahan no na ibarkadan, wenno addaket bisyonan. No kas pangarigan pumudno ti atap ko, sigurado ang makapungtutak, tadi naman lainik kan patag ti sakripisyo, tapno maituloy dalaang ti panagadalda ka ni Bernie.
Naglabas pa'y nga rod dagiti aldaw, manang. Ni, nanang, nagsapa kayo ni Emay dito balay. Apay, anyat na pasamak. Ay na anak ko. Jay Adem, ni Kim, saan ang nagawid idirabi eh? Anya? Apay, Victor? Anya tinapasamak? Oh, Lara, ni Kim, saan ka no ang nagawid idirabi ko na ni nanang? Anya? Ni, sa dino nga rod nga'y tinapanan na. Ay, Dayta nga rin ti pagdanagak anak ko. Napanbinirok ni Bernie iti ayan dagiti gagayem na. Bareng at daijay. anya mo tan ni Kim. Anya nga taayat ti mapaspasamak kan kwa na. Sapay la kumatawan dakas ang napasamak kan kwa na. Mga no, nakiturog lang iti may sa agayim na. Sapay ko maatakas tang agpay Lara. Sa baling amin tagparparit na kanyak. Sapay la kumata saan na pumudno ti pampanunutag. Mangantayon, tapno makadigos kan sakbay asumrek ka iti trabahom. Hoy, Victor. Mangmangagdak ka di? Anya jay kunam Lara? Kunak, mangantayon, tapno makaprepare kan ama pa nagtrabaho. Apay aya anak kaununag ti pampanunutam. Jak pala sumra kita. Sigurado ajak mo't lang makakonsentrate iti trabaho. Gapo iti panang pampanunot ko no sa dino tayan ni Kim. Di ka kadi madanagan. Awan tinapasamak ka ni Kim. Di nak mababalaw. Sa baling amin ang talaga tagparparig na kanyak. Saan nga tanga dan nobyo ni Kim? Iso ti simurutan na? Ha? Kasta nga tangag paiso, Victor? Ay, sapay la kumata saan na pumudno ti atap ko. Sapay la kuma. Anya ti madamag nanang. Anak ko. Nabirukan ka din ni Bernie ni Kim. Saan tayo mo ta mabalin ni report iti police missing. Aging ga iti addan 24 hours sa mapukpukaw. Sa dino tayo ni Bernie. Simrekan iti pagadalan anak ko. Kun saanan amasapol nga i-report tayo pa'y iti pulis. Apay nanang. Nabirukan ni Bernie ti Adem. Ayan na nga rod. Apay di pala si Murot ang nagawid. Di na kayat ti agawid anak ko. Tamabuteng kanuken ka. Kanya kumangit ti kabuteng na naon mo tinagbasulan na. Anak, masikog kanu ti kabsat mo. Anya? Masikog? At akadi amuyo ang nobyo na nanang. Awan nga rod anak ko. Tawan mo ti niyam amuna kanyak. Kanawan mo ti makit-kita kakuyog na. Ay, anya mo tan ni Kim. Di nala pinanunot mo tan di sakripisyo ka mang papaadal kan kwa na. Apay nga naramid na tikas jay. Sapay na gubing pailaan. Ada iti poder ti pamilya ti lalaki ang nakasikog kan kwa na. Kat umaydan to kanu ditoy. Kadwadan ti naganak ti nobyo na. Ay, nasayat mo nga no kas na nanang. Tapno makapagsasarita tayo anaimbag.
Anya tinapasamak, Victor. Nabirukan ka din ni Bernie ni Kim? Wan, Lara. Adda ka no iti balay ti nobyo na. Anya? Nobyo ko nam? Wan. Kat masikog gaya man, iso asaanan ang nagawid. Anya? Day tatagpay so, Lara. Masikog ni Kim. Ay, kaslak agkapsot iti imbaga ni nanang kanyak ti kasjay. Victor, Amomot no kasano ti ayat ko, tapno mapaadal ko lang. Kurang nalapatayag ti bagik iti katatrabaho, tapno lang maipaay ko ti kasapulan da. Ngamgayam, sa balitar aramiden na. Impaay ko ti amin kadakwada. Pati ti rumbo nga para kada kayo iti anak ta, mabingbingay, tapno mapagadal ko lang ida. Ita, kasto iti supapak dagiti ado arigrigat ko kadakwada. saan tayo amalapdan dagiti pasamak, Victor? Adaditan, awanan ti maaramidan tayo. Isu day ti pinili na. Basta sika, impaay mo amin akabailam. Awan mo't siguro ti makunadakan ka. Kasto'y gayam kasakit. No tinamnamam kat saan nga iso ti matungpal. Kaslak na nagbambandog itawan ka sa eskan na. Pasensya kan, Lara, ah. Pati da kayo iti anak ta. Nairamraman iti inaramid ko. Nagudwa ti rumbang kumapara kada kayo. Ita, kasto'y lang ti sukat ti ado a sakripisyo kan bandog ko. Sana bale, adapay mo't ni Bernie. Dandan ni agturpusan ti kabsat mo. Day talaangan ti panunutem. Sa bagay mo't kat di, Lara. Katamok. Apaaman ang makalpas ni Bernie iti panagadan na. May pamaysakton ti amin para kada kayo iti anak ta. Ti maten para kada kayo ti prioridad ko. Nangro na ti masakbayan ti anak ta. Victor, Katagyaman na kiti naman nakaawat mo nga asawa, Lara. Ikarik, aramidok ti amin tapno may paayan kayo iti nasaliwanwan na panagbiag iti anak ta. Saan kayo abaybayan? Ikarik na ita, Lara. Kasla nagtupak ti langit kanyak, iti kasdi a napasamak, iti kabsat ko ani namnamaot ngamin a makaturpos dahad padpada ka ni Bernie, ngam saan a napasamak. Kasla awan a pulos nagmamaayan amin abambanog ken sakripisyo para kadakwada. Ti paglading itakunay, pati bukod ko a pamilya, na iramraman a nagsakripisyo para iti obligasyon a naipataw kanya. Naimbaglaangan tanad da anak iti asawa aman nakaawat launay. Naurnos matan manang ti maipapan iti panagsikog ni Kim. Adan iti pudero ti agbarinto nga asawa na. Nagtulpos matan ni Bernie. Kat isuitan ti mangipapaay amin a kasapulan da kaninanang. Kat siyak matmanang, agtultuloy ti panagtrabaho para matan iti bukod ko a pamilya. Kayat ko asupapakan ti kinaanos kan kinaman nakaawat ni Lara nga asawa, babaan iti panangipaay ko iti nasaliwanwan a panagbiag para kadakwada iti anak ko. Daytoy ti pakasaritaak manang. Pudno unay a makaited adal ti pakasaritaam kadagiti pagayam adumdumngeg iti daytoy a programa. Dayawag ti kinaresponsablem nga asawa, anak,
kang runaan na, responsable akabsat. Gaputa uray adda pamilyam, day paay mulat ti pagrebengam kas anak ken kabsat. Kas tamot ti pagrebengam kas asawa ken nilara. Amo ka masupapakan to amin a sakripisyum, babaan iti tulong tinamarswa. Diyo nga diwayan ti kumararad iti namarswa, tapno tarabayan na kayo iti amin aganwatyo para iti pamilyayo. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawas na pauwan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ada akon, anak ko. Ne, nasapa kayo ita, nanang. Diyak pa'y nakaluto. Kasangsangpot ko ngamin manipod iti pagadalan. Siguro, nasapa kayo anak paibos iti lako yon niya. Wan anak ko. Ada nang pakyaw ka dagiti lakok anateng. Iso nasapa ka nakapaibos. Ay, nagsayatan, nanang. Hustumot tapno saan kayo unay amabanog kan marabyan nga agawid. Wan nga rod, anak ko. Oh, kumusta mo ti panagadal mo? Ang mga nood ka sa pulam iti pagadalan nyo. Ibagamlaeng, anak ko. Ada nga rod project mi, nanang. Ada dagiti masapul mi agatangan. Awan problema, anak. Kakaisuna pinakyaw da dagiti lakok. Mababainak namin kada kayo. Kakaasi kayo na tumatao iti pagtagilakwan tayo. Amo ka nabambanog kayo, nanang. Iso nga rod nga agtrab-trabaho anak. Tapno maituloy mo ti panagadal mo. Iso nga igaad mo ti agadal. Taday talaeng ti maitad ko ken ka. Tawan mo't sanikwata. Nanang? Sa dino nga minti ayan ti amak? Saan ka di nga imbagakbatan ken ka anatayan ti amam? Iso di mon biruken pay anak. Bagi talaengen tinamnamaan ta. Awanen sa balipay. Di mon biruken ti awan. Siguro, nood da ni tatang. Sana kasto'y karigat ti biyag tayo anya, nanang. Siguro anak ko. Mabalin akasta. Sige, inakpay agpulas. Tapno matulungan ka iji kusina. Nanang, mapana ko ni Eskwelaan. Sige, anak. Saan kayo kading aglako ita, nanang? Mapanak to inton madamdama anak ko. Kas lang amin maulawak. Ha? Nanang, ang mga nonyamot daytan. Kaya tyo kading ipan kayo iti ospital? Ay, saanan anak. Iyan anak labiit. Mapukaw tumat lang daytoy. Nanang. Alakit din. Mapankan iji pagadalan. Ang mga numala daw kapay. Sigurado kayo, Awan lat exam ko ita. Sana ko man nasumrek. No talaga amaditirik nayo. Saan kayo namang lukat iji pwesto? Agina na kayo laangan. Urayan dak tagawi dak adago sa paman amalpas ti klasik. Sige anak. Dinak pagdanagan. Kumusta nga tan ni nanang? Madanaga na. Sa bali nga mintilangan na itay pinanawak. Masyanak unay kankwana. Gapula ang iti ayat na maituloy ko ti panagadal ko. Mababuson ti bagina iti katatrabaho. Hi, my friend. Anya ti mapaspasamak kan ka?
Itay pa napaliw ko akasla. Naunag ti pampanunutan. Madanagan namin kaninanang. Imbatik namin iti balay ang maululaw. Ala, kasta ka di? Isumat lagay makasta ti jar mo. Imbag man ta naka-examine ka pa eh. Wan nga rod, no saan lang nga exam, jak ko man simrek. Ala, mapanta nga ro din ti kantin tag lunch tan. Sana bale. Apa man na malpas ti klase. Ika gumam ta gawid na dagos. Amukmat kat mo kasano ti kapatagkan ka ni mother. Amumot ada kami laangan ti agkapamilya nga adda ditoy. Sipod pimanaw ni nanang iti lugar da di ubingak pay. Awan ka bagyan mi ditoy. Jak lakit di maklon na dadaka sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka, friend. Malanga ro din. Mapantan iti kantin. Asidag ako ni Jipalay mi. Sapay ko matada ni nanang di tabalay. Imbagak mo't kan kwa na asaanan amang lukat pa iji pwesto no talaga ama ditirik nana. Nanang! Ada kayo ka di dito'y balay? Nanang! Ni, saan magayam anak kasara to'y balay? Nanang! Ayan nyo! Elsie, balasang ko. Ni, apay ka di tatapulon? Ay na, balasang ko. Intaray dagiti ka aruba ni nanang mo itay sa ospital. Anya? Wan, yung kasurutan ni nanang mo sa ospital. Sige tata, agyaman na kada kayo. Mapana ko ni di ospital. Anak ko. Nanang, apay adi yung imbaga kanya ka nabayag gaya man nga damariklik na ayo. Diyak kayat nga agdanag kapay, anak. Gaano ba nga mo yung adagayam sakit yo? Apay adi yung bagbaga. Tapno na ipadoktor kayo kuma. Elsie, anak. Nagasaok ni doktor. Nabayagaya man nga da sakit ya leukemia. Hindi ba'y kumanagagas kayo, nanang? Ang maapay adiyo inaramid. Saanan, anak ko. Matayak tumatang. Saan kayong agsawit kasta, nanang? Diyak kabala na mapukaw kayo. Kasano agtalangan? Kamalam, anak. Agmalin ka kuma, anatikar. Saan ka di? Aday tatiin surungan ka. Manipod kinaubing mo. Nanang! Ada, kaya't ko nga ipudnukan ka, anak. Maipapanday ito'y iti amam. May papan ka ni tatang? Saan ka di ako na yung nabayagan anatay ni tatang? Saan? Apon no dayta, anak ko. Naglibakak kan ka. Si bibiyag pay ti amam. Anya? Amok, adya ko nagbayagpay. Iswanas ka na ama-amo-amon ti kinapudno. Si bibiyag ti amam. Tinagan na kat Carlos. Ada iti maletak.
Ti kompleto anagan na kan address na. At damat lang ijay. Ti birth certificate mo anak ko. Amang ipanagna nga anak na ka. Sa pulam ti amam. Kat dawatam ti rabrabangam kan na. Diyak kaya di mapanityayan na nanang. Diyak kaya ta makita. Kalbusan di pa nang may-mayana kadatay tinabayag a panawan. Sika lang di kayat ko nanang. Tapto. Kinaban mo si Karbag, anak ko. Sa anak, akanayon nga na'y titandam. Pakawanan-anak. Ipakukan ka. Mapan ka. Hindi ayan. Hindi Nanang ko. Kat ididim mi karmanan daytoy, naladawan ti amin. Uray kasano ti ayat ko ang mapaagasan pay ni nanang, awanan tinaaramidan dagiti doktor. Sakbay apimusay ni nanang, impudno na ti amin maipapan iti amak. Da kami gayam ti imuna a pamilya ni tatang, gapo ta nagkasardakan ni nanang. Baknang ti pamilya ni tatang. Saan da kayat ni nanang a maikamang iti pamilyada, gaputa nagtaod iti nakurapay a pamilya, iso a pinagsina da ida. Ni tatang namin ti tipo ti lalaki asaan a makatakder iti bukod na asaka. No anya ti indiktar ti inana, iso ti surutan na. Gapo iti butang ti inak nga alaendak no maipasnayak, pimanaw ni nanang iti lugar da, kat impas na inak iti dimmakkelak a lugar. Binirok ko nga ro dagiti imbaga ni nanang apam manatnat, asya kat putot ti amak. Dito'y timbagan ni nanang anang idulingan nakadagiti papeles a pamanagnak asyak kat anak da ni tatang. Ha? Daytoy tay birth certificate ko. Daytoy mati marriage contract da ni tatang. No kasta, pudno amin nga impudno kanyak ni nanang. Adamot dito'y tinagan kan address ni tatang. Diyak ko makayat ti mapan iti ayan na. Ngam isumat ngamin tikid daw day dinanang. Sakbay apim musay. Sa bagay, kayat ko matamaam-amo ti amak. Makamu di tan no bigbigan na kweno saan. Tinapatag, makita kun iti personal ti amak.
ka kanina dahi tapang ngandang mabalasang ka. Wan tatapulon. Jakmot masango nga imatunan tinaibati kanyak ni nanang apwesto di tiyandaan. Iso nga ilakok laangan kada kayo. Amok ama asikaso yu na imbag. Kan saan kayon asab sa bali kada kami kan ni nanang. Adya karon ti planong balasang ka. Kalpasan na may lakom ti pwesto ya. Kayat ko nga ituloy ti panagadal ko tata. Kayat ko ti makaturpos. Taiso day ta ti tartari gagayan ni nanang ama pasamak. Kan kang runaan na, sa pulag kano ti amak. Andya, sa bagay, karbangam day ta balasang ka. Ang masapul ang nakasagana kay tanyaman ama pasamak. Di mo amo, nuhan niya ti kapanunutan ti amam. Sapay damag ko kat adan sa kanon sa bali a pamilya na. Naisagana kon ti bagik para iti dayta tata. Amok adinak baybay anti Diyos. Jakmat idariribukan. Kayat ko laang amaam-amo ti amak. Kayat ni nanang agastusan na ti panagadal ko. Aging ga iti makaturpusak. Sige, sa akong ti manggatang iti pwesto yaw balasang ka. Tandamot ti anak ko ang mangimanihar. Di kaagdanag tataripatun man na imbag. Tapno saan mo ta masayang tinagbanukan kung pakakit-kitaam iti daydi inam. Agyamanak tata. Mala, tarabayan na ka ti Diyos iti amin na plano kung aramidam balasang ko. Naimbag amalam yun, nana. Ada ka din ni Sir Carlos? Ay, kasta mo kang kabalasang ka. Anya ti masapol mo ka ni Sir Carlos. Kaya't ko la kumamakasarita, nana. Ay na, kapampanaw na balasang ko. Napan iti restaurant na iti sentro. No, kayat mo, ni mamlaangan ti kasaritam. Wano saan ti anak da? Adada di taunag. Ay, saan na, nana? Ang mga makaisturbo akpay. Ay, dukas ta nga road. Mapankalaangan iti restaurant ni Sir. Sigurado ka day chay. Pasaray maladaw nga agawid. Kasta ka din, nana. Sige nga rod, nana. Mapanak laangan ijay. Ibagayo laangan no sa di nga abanda. Tamapan ko laangan sarakan ijay ni Sir Carlos. Ay, sige, balasang ko. Daytoy gayam ti restaurant nga imbaga ti nakasaok abakat iti balay ti amak. Dakkel, kan madlaw aklas a restaurant. No kasta? Pudno ti imbaga kanyak day dinana, abak nang ti amak. Sa bagay, oray ti balay da, nagdakkel. Pakakitaan at talaga abak nang da. Kastoy gayam kasaliwanwan ti biyag ti amak. Agraman ti pamilya na ita. Ngamda kami kaninanang. Puro rigat tinapasaran mi. Tinasayaat. Birukak ti amak. Naimbagnal daw yo. Kaya't ko kumamakasarita ni Sir Carlos, sir. Siyak ni Carlos. Ano ti may paay ko kun ka ay ha? Ha? Da kayo ni Sir Carlos? Wali ha. Siyak nga rod. Mada ka di masapul mo kanya. Umay ka. Agtugaw ka iha.
Agyamanak, sir. Siyak ni Elsie, sir. Anak ni Mina. Mina? Sino ang Mina? Siyak ti kakaisuna nga anak kiyo ken ni Mina. Apay ngay may ka dito eh. Pumanaw ka. Diyan ka mamuti bagbagam Amina. Adto'y ti birth certificate ko amang ipanaknak nga anak dak ken ni nanang. Kat adto'y mo ti marriage contract yu amang ipanaknak. Nagkasar kayo ken ni nanang. Kat da kami ti legal a pamilyayo. Angon. Anya ti masapol mo. Apay nga imbay ka dito eh. Diyak kaya't amamuan ti pamilya nga at anak ko iti sabali a babae. Unay kayon. Kasta ti bagayo kanyak. Kalpasan ti mano at awan a binaybayan da kami ken ni nanang. Pero mi arigat ni nanang anang isaksakad iti panagbiag mi. Aging ga iti nagsakit. Kat pimusay. Anya? Pimusayan ni Mina. Wen, kat imbilin na kanyak abirukan kayo. Tapno kidawag ti obligasyon nyo kanyak nga anak yo. Anya ti kayat mo. Ibagam tayo pa ay ko'y tamat lang. Mano ti kasapulam. Sinapol kayo. Taiso ti kidaw day dinanang sakbay a nagsat ti angas na. Ngamjak kasapulan ti dakkel agatad. Kidawak laeng asuportaran nyo ti panagadal ko. Aging ga iti makaturpusak. Ikan nakiti panawin kong agpanunot no anya taramid. Ngam na ito ti tantanam. Diyak kaya't amamuan ti pamilya nga tasabali nga anak ko. Naawatam. Dinaklunan nga amam na day dinanang. Aging ga idim pakitak amin a pamanaknak at talaga nga anak dak iti day dinanang. Nasakit dagiti insawang ti amak. Ngam nagbalinak anatibkar kat inlaban ko ti sang kabasit a karbengak. Aging ga nga ison amismo tinangibaga na aramiden na ti amin tapno matulungan nak. Nam tinasakit, di na kayat amaamuan ti pamilya na nga adda sa bali nga anak na. Kati adda iti panunot ko, amang dumtang tumatla ang ti panawan a makaamiris, kat iyam amunak iti pamilya na, tapno agbalin kamin amay maysa a pamilya. Sir, kakampay iti restaurant ko. Kas may sa working student. Iti kasta, may tuloy mo di panagadal mo. Kan makapagtrabaho ka mo kabayatan nga kadadal ka. Di kagdanag, sakti makamu iti amin na gastos mo iti pagadalan. Agyaman akno kasta. Sa akong ti makamamang ibagay ta asawa kan kadagiti anak ko. Nukas pangarigan umay da dito katagdamag da.
Kastamot ngayam amo ka kadagiti trabahador dito restaurant kas may sa trabahador matlaeng. Maawatak, sir. Sapay lakuma, tanalawakan ka ti amin. Diyak kayat nga dati makatakwat nga anak ka. Diyak kayat amadadaal ti pamilya. Una yan ti panangyayali ka kayo iti pamilyayo. Diyo kayat ama perdi ti pamilyayo. Idinto ta siyak. Nabayagan a pinerdiyo ti biyag ko. Ti masakbayak. Ada na isang ratapag na edaan dagiti agtrabaho ditoy. No kayat mo, ejay kamatan nga agnad. Sige, umanugotak. Nalawag mo't siguro timbagakan ka. Katsapay kumutawan ti rumswa aparikot. Bayat ti kaadam ditoy. Hi, siyak ni Dan. Si kagayam timbaga kada kami ni Sir Carlos sa Baro Akadwami. Uwan, siyakmat ni Elsie. May saka working student. Nakipakpaka si aklaan ka ni Sir Carlos. Numabalin nga agtrabaho ak dito'y kabayatan nga agad adalak. Wen, kayat ni Sir Carlos ti kasta. Kinapudno na, adon tinatultulungan ng estudyante tapno makaturpos dalaeng. Ado pa dagiti charity at tultulungan da iti pamilya na. Kasta ka di? Wen Elsie, nasingpot ti pamilya ni Sir Carlos. Kastamot tan dagiti anak da. Nasisingpot da kadagiti trabahador da. Nabayag ka din kadakwada? Medyo. Sapay ko matamaanusam ti trabaho dito eh. Tapno makatulong iti panagadal mo. Narwamak matitirigat. Amo kakabaalak ti agtrabaho, bayat nga agad adalak. Nagasat ka tadito ti simrikam. Amok, sigurado ang makaturpos kay ti panagadal mo, Elsie. Sumagmamanon abulan ngagtrabaho ak dito restaurant ni Tatang. Ngam isupay lang ti trato na kanyak. Diyak pulos marik na ngay bilang nak nga anak. Amo kadumtang dagiti apasamak. Kunak no kabailak. Ngam kasla kayat kunti sumuko. Masaksakit anak. Tunggal makitkitak idaasang kapamilya. Makitkitak no kasano kalailo ni Tatang iti pamilya na. Nang runa iti asawa na. Iyap-apal ko day dinanang. Siguro, no sandaan nagsinay di. Nalabit, da kami kumakaninanang ti adda iti kasta kasasaad. Saan kumana sa paapimusay day dinanang? Nanang, inaramid ko namin na pagayatam. Ngam kasladya akong kabaalan. Dumtang matgayam ti panawin a sumuko ti puso a masaksakitan. Pakawanan nak nanang. Ngam panawanan. Tapno ti masakbayak mo ti panunutag. Amo kakabala katunuyan amin at tartarigagayak. Mabaan iti bukod ko apa nagsalukag. Adyakon kasapulan ti tulong ti awan puso na nga amak. Pumanaw akong dito'y. Kadyak to nagpagpakita pa iti oray ganuman. Kalpasan dagiti na ipudnom kanyak, Elsie. Di ka mababalaw.
No kasta tagbali na pangadang mo. Talaga adyak kabaalanan dagiti makitkitak. No kasta nga agkukuyog dang agpapamilya. Maawatak ti marikrik na Elsie. Talaga nga awanan namnama nga agbaliw pa iti trato kanyak ti amak. Iso nga imanugotak iti singasing na nga agtrabaho kan agyanak dito Kunak no dumteng to ti aldaw. Nga ipudno na ti amin iti asawa kan anak na. Bareng maaklundak, kat agbalin kami ang may sa pamilya. Ngam nagbintutak. Taging gaita. Awan apulos nagbaliwan ti amak. Kat, anya ti plano mita? Agbero ka kiti panggadak. Agsardangak pa lang nga agadal. Tapno makaurnungak. Kat maituloy kong tumatlaang ti panagadal ko. Elsie, no kayat mo? Kasarita tanimanang ko. Kidaw katulungan na kang agabroad. No kayat mo? Ha? Agpaiso, Dan? When Elsie, mabalin na ka nga ibirukan iti employer ni manang ko di Hong Kong. Adon dagiti kakabagyan may natulungan na. Kayat ko, Dan. Kat itapay laang agyaman akon kan ka. Awanan yaman na. Iti kabayag ti panagkadkaduatan dito restaurant. Napanagnaga ka na sayat ka tao. Masyanak unay kan ka. Nang runay di impudnom kanyak nga amam gayam ni Sir Carlos. Ang amok akabailam dayta, Elsie. Kabaalak, Dan. Day dinanang tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno agbalinak anatibkar amang sarangat kadagiti panubok ko iti biyag. Katagyaman akmat iti Diyos. Taim pa ay nakamakatulong kanyak. Agyaman ak unay, Dan. Katjakon nagpakpakita pa'y iti amak. Amok amaragrag sa kanan, taawan akon iti puder na. Tinulungan nakmat ni Dan ang nakisao iti kabsap na, tapno makapanak iti balasiw taaw. Ita, adda akon dito'y Hong Kong. Nasingpat dagiti amok, kakabsat metla ang ti amo ti manang ni Dan. Amok ababaan iti panagtrabahok ditoy, makaurno hakton manang, kat no dumtan to ti aldaw akayat ko na ituloy iti panagadal ko, at danton na anay agastusat para iti dayta. Agtultuloy mat ti komunikasyon mi kanidan, kat isulaangan ti pakadamdamaga, no anyan ti mapaspasamak iti amak, kan iti pamilyana. Aging gaitamanang, adda dagiti gundaway nga isang sangikak tinapasamak iti inak, kan ti saan apanang bigbig kanya ti amak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Pudno anakas ang tinagbalin akasasaadyo iti inam. Iti likodan ti kinapudno, ada kayo gayam ti legal a pamilyana. Dayawag ti kinatibker mo pagayam ko. Kat nasupapakan dayta, babaan itinapintas agasat asimang baykan ka. Amok adumtang tumatla ang ti panawan, amasukatan iti ragsak, tiliday, amapaspasaram ita. Yat nagmo ti pamakawan mo iti amam, tapno nalaglag ang tiriknam, iti panakigasang gasat mo iti biyag.